Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalna kayon. Taerogi tayon, ti sarsarita tayo ana pauluan. Tinasingpet a maestra. Nasingpet a maestra ni Ma'am Rosalie. Ado anagan kan ubing, ti mga presyar iti wagas na a panangisuro, tanalaka a maawatan. Nabayagan daytoy a mangisursuro iti elementarya, iti naulimek a baryo. Awan makaammo no sa dino a lugar tinaggapuan ni Ma'am Rosalie. Ado ti maburburtsaan ngem awan ti nakapanunot amang sukimat. Taado ti mangibagbaga. Ana isang sangayan a maestra ni Ma'am Rosalie. Iti may isang aldaw ka. Julio, intaag pa-enroll. Diyak kayat tag eskwela? Ni, apay ngay. Naungot mo dagiti mamaestra di eskwelaan? Ay naanak ko ag eskwela ka ah. Di mo ipapilit ti kayat mo. Nanang? Ala, agsukat ka, tamapantan. Julio, naka-enroll ka din? Uwan, Mini. Impa-enroll nak ni nanang ko. Agka-eskwelaan tan samat. Uwan nga rod. Among ka din no asino ti maestra tayo. Ni Ma'am Rosalie. Nasingpot day siya maestra. Nasaya at ano kasta? Uray na nga laungaw tayo. Saan lata nga agungat? Ay, nagmayatan. Classmate tapay gayam ni JR. Asino a GR? Di kawalwalan iti klase tayo ngay. Idi napalabas atawan. Ay, classmate tayo gayam. Wan, Julio. Agkakatugaw tayon to. Tapno agtatagari tayo. Mrs., mabalin yun nga ibati ni Julio nga anak yun. Siya kundi makaamukan ko na. Ay naagyaman ak, ma'am. Maragsakan ak tasi ka ti maestra ni Julio. Di na pa'y ngamin amo ti agbasa. Kasta ka di? Natangkan ngamin ti ulo na, ma'am. Saan kayo ang madanagan, Mrs.? Siya, ti makaamo. Agyaman ak, Ma'am Rosalie. Classmate na kamit gayam, JR. Wan nga rod. Mayat, tagkakadwa tayo at talo kada Hulyo. Agkakatugaw tayo tapno kikinopya tayo. Class, quiet. Agtal na kayo, tamang rugin ti klase tayo. Agtal na tayo kanon. Patjamit dahi ta Ma'am Rosalie. Oh, agi-skip tayo madamdama Julio, JR, Mini, agtal na kayo kuman. Am muna tayo nadagos ni ma'am. Apay nga tangam muna tayo nadagos. Napigsa ti Memoriana. Class, quiet! Aping itakalaan nga agawid, Julio. Nasipngatan. Nakiay-aya makpay kadagiti ka eskwelaak, nanang. San arumbang amarabrabyan ka nga agawid? O, anya ngay. Anya ti inadalyo. Kaslaawan mat. Ha? Kasano nga awan? Wano, saan ka manen anagdengag? Ha? Saan ka manen anagdengag? Taday ta nakiin-in istorya tinararamid mo. Saan? Ay nahulyo anak ko. Saan aga po ta nasingpet ni Ma'am Rosalie? Ket abuswan yun ti kinasingpet na. Saan abasta-basta ni Ma'am Rosalie? Nagtatagari dagiti estudyante, Ma'am Rosalie. Ay, wan nga rod, sir. Nagrigat dasuruan. Sabagay, amumutan no kasano ti diskarte, nakadagiti kakasta klase ti estudyante. Wan matket di sir. Namalpas da ito yung school year. Mamatiak, disiplinadon ton dagitang estudyante. Sapay ko ma, sir. Taado ti masursuro da. Gayayam tayo kit di. Kuna ni Ma'am Rosalie asursuruan tayo kano ti agbasa. Hulyo, anya ti makunam. Patjamit. Intay gayayam man. Kunakon ka.
Sige nga, Rod. Saan tayo nasumrak iti klase tayo? Tamapan tayo agay ayam. Hintayon! Ma'am Rosalie, nakita dagiti estudyante iti kantina. Anya? Kaslad da papananda, Isumat lagayam nga awan da itay iti klase mi. amamum ka din o asino dagiti nga estudyante? Wan sir, absent itay da Julio, JR, kan Mini. Wen, talo dagiti. Ay, talaga, asaan da ang mabagbagaan? Ag-stricto ka mat ngamin Wan nga rod, sir. Tapno agnakam da. Apay adi ka manan simrak, Julio. Nagkunamat. Saan kan nga aglibak? Kinasarita nak ni mam mo. Anya? Pakasursuruam aya nga agulbod. Napan kami na nagpasyarmat ka dagiti ka eskwela. Ay na Julio, saan apanawan ti panagpapasyar no oras ti klase? Ha? Kasano makasursuro ka ngayon kasta anak ko? Aging gaita, di mo pa'y ammo ti agbasa. Mini, kita ni JR agpakpakatawa manan. Ay, what? Class, quiet! Agdangag kayo. Julio, Mini, anya tikat katawan nyo dita? Ni JR, ma'am. JR, apay ang nakatakdar ka? Kuha, ma'am. Agtugaw ka. Agulimag kayon, class, ha? Ulimag. Bayan tayo mabanog ni ma'am nga gananawa. Bayan tayo nga agungan. Agtagari tayo kiti. Sige. Sino kaya tiyo? Rumwar tayo, tamapan tayo gumatang itikanan tayo. Anya ti makunam, JR. Sige kaya Class, ta. maudin a warning ko dahi kada kayo. Agulimag kayon. Ha? Timig sa ti angin. Diyak maiyadang dagiti sakak. Anya ti mapaspasamak. Saan dak adengdenggan, ha? No kasta nga rod. Madusa kayo ita, tapno agnakam kayo. Anya ti mapaspasamak. Agbalin kayo nga andidi, tapno aguma kayo nga agtagari, iji po unti kayo. Apay akastoy, oray aman matibag bagak na tagari aklata. Diyak mo't malapda ng tagari. Nasakit tilabayag ko. Nagtagari dito po, unti kayo ngayon tayo. Agulimag kayo. Saan napot nga tagtagari Oray salamat. Nagsakitan tilabayag ko. Ma'am Rosalie, apay nga awan dagiti estudyante? Agbasbasa da, sir. Kastaya. Imbaon ko ida ijay library. Kunat no pinagawid mo idan. Saan, sir? Agbasbasa da. Kaadwan ngamin kadakwada, kat saan da nga amo ti agbasa. Rumba nga masursuro da dayta, ma'am. Ay, pudno day ta, sir. Ngam no maminsan, saan dak adengdenggan. Amin sa ngamin anatangkan ti ulo na, walwal nga ubing. Ket napankan ka. Nagkukuyog da nga rod iti klasek, sir. Mas dawak lang. Tawan mo tan mga kuha na tagari iti klase. Sige, mapanak mo tan iti klase, ma'am. Diyak kaya tan dito po unti kayo. Kaya't kunya gawin. Anya ti aramidan tayo. Tapno agsubli tayo iti sigot. Panangkunak. Naskin nga kari tayo. Saan tayo ton nga tagtagari iti klase? Nagisuro ni Ma'am Rosalie. Agdengag tayo na saya at kan kuwana. Kan, saan tayo nga iskip iti klase tayo? Agsuro tayo nga agbasa. Ato dagiti rumba nga masursuro tayo iti eskwelaan. Julio, ibagam ka ni Ma'am Rosalie. Agbalbaliw tayon. Isubli na tayo. Iti normal. Ada tayo. Ma'am Rosalie! Amok ngagdengdengag ka! Isubli na kami niti kasisigod mi. Ikarimi, saan kami ngagwalwalwal? Julio, Nanang, mala umunag kan. Apay nakatakder ka di tayan tiritaw. kuha.
Anyang ay ti inadalyo ija eskwelaan. Di mo kunaan ang nagabsent ka manan. Saan nanang? Oh, papanamngay. Alak ti libro. Tagbasa ak. Saan ka amapan makiayayam? Ha? Ay, saan nanang? Naskin asor-sorwak ti agbasa. Jakat ti agsubli iji punti kayong agbalin nga didit. Anya? Good morning, class. Good morning, ma'am. Sige, agtugaw kayon. Adda ka din ni Julio, Present, ma'am. ni Minnie, Adda at dito ma'am. ni JR. Present, ma'am. Nasaya at mat. Kan awanan tinatagari, sino kada kayo tinangaramid iti assignment na idirabii? Siyak, ma'am. Uray sakmat ma'am. Nalpas ko mat, ma'am. Nalpas yung matgayam amin. Nasaya at no kasta. Sino nga ron ti mo nang agbasa? Siyak, ma'am. Sumarunong ak ma'am. Siyak tumati sumaruno, ma'am. Very good. Amin kayo kat kayat yun ti agbasa. Ken, saan kayon anatagari? Sige Julio, umay kan dito isang wanan. Tagbasa kan. Wen, ma'am. Behave dagiti estudyante, ma'am. One, sir. Obserbarak ita Kat na awan mo tan tinatagar One nga rod, sir. Uray dagiti talong estudyante. Ada JR, Minnie, ken Julio. Kat nakaululi magdan. Iso dapay kit din ati inaramid ko a leader iti grupo da, sir. Biliba ka talaga kan ka, Ma'am Rosalie. Kabailam a disiplinaan. Uray dagiti kawulwulanan ng estudyante. Kat masigurado. Sabalin tumanan dagiti isurok inton umay a panagsasarak, sir. Sipod idin ubing, natulnog kan nagsingsingpetan dagiti ubing. Kat kanayon dan nga agbasa iti leksyon da. Naamiris da, ano ipasnek da ti agadal, kat nangato ti grado da. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. It is WT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan,
Nainbag nga oras yu amin.